Kua hoki atu a Tame Iti ki tōna kāinga, arā, ki ngā pae maunga o Te Urewera, whai muri iho i te tōtara wāhi ruatanga o te rōpū i whakawā i a ia me ōna hoa tokotoru mō te whakahaere rōpū taihara me te mau pū. I whakamanatia ētahi o ngā hāmene mau pū i ūhia rā ki runga i a Iti, Urs Signer, Emily Bailey me Te Rangi Kaiwhiria Kemara. Hei tā te Karauna i te whakahaere rātou i ētahi mahi hōia i roto o Ruātoki. Mai rānō i te marama o Whiringa-ā-nuku i te tau 2007, otirā i te urutomotanga o Ruātoki e ngā pirihimana, kua āta whai a Tini Molyneux i tēnei take nui, ā, nāna tēnei pūrongo. I te rā nei ko te wā kāina te paneketanga, enari mau tonu ana te āhua whakangahau. Could you excuse me, I gotta paint the cats. See you later. Ahakoa kāore i hikitia nā hara mau pū e ono, pūmau tonu a Tame Iti ki te hiki i ngā kara mō te mana motuhake o Tūhoe. Ahakoa nā whakawhiu a te, a nā kaiwhakawā nā 11, ā, kāre tonu o mātou nā. Inā te muia e nā kaipāpāho i noho tūturu ki tōna reo rangatira. He tau e tāwewe ana ēnei kaupapa i runga i a koe. Kei te pēhea wō whakaaro ināianei? Pēhea wō whakaaro? Ā, hōhā noa, kore take noa, maumau kai, maumau pūtea, maumau tangata. I roto i nā piki me nā heke, me mihi ka tika. Ki tō mātou nā hoa i a Tūhoe Lambert. Ko ōna hoa whakatuaki, ko te kaiwhiria Kēmara, ko Emily Bailey, he ōrite nā whakataunga ki a Tame Iti. E rima ki a Urs Signer. Inā me hoki ki te tīmatanga. Te tau, he 2007, te 15 o nā rā o Oketopa, ka oho ake te motu ki ngā whiu whakatumatuma a te ture. Ka huakina nā kāina puta noa i te motu, engari ko te whārua o Ruātoki i pokea e te ringa kaha o te ture. There was a supply of napalm and that there was a threat to the Prime Minister. Um, I'm not going to comment on either of those. They're both matters that will be subject of the investigations. He 300 te ope pirihimana whakahaere i ēnei mahi. I te mutunga, he 17 te hunga i hāmenehia. I te waru o nā rā o Nōema ka puta te whakatau a te rōia matua, a David Collins. I am of the view that at this stage there is insufficient evidence to establish to the very high standard required that a group or entity was planning or preparing to commit a terrorist act. Ka huri pokehia e te Kōti Matua nā hara i te 13. E kore nā taunakitanga matahunahuna a te ture i te tika. Kāre rawa i tutuki te Karauna te wāhanga tuatahi. Inā i ea te aruaru a te ture i te tokowhā nei, koinā tonu te pātai. Hoi anō a te marama o Haratua ka tīmata nā whakawā mō nā hāmene mau pū. A te wā ka kitea mēnā ka tōia anō e te Karauna te whakapae taihara ki mua anō i te aroaro o te Kōti. Engari mō Tamiti, Ko tōna āhua hianga, kei te menemene tonu. Aue! Ka kata te kurī! Tini Molyneux, Te Karere.